Mir stinn op enger historescher Plaz a wa mir hei ënnert déi Bréck erduerch ginn, da wësse mir alleguerten, dass mir hei um Terrain vum Thillebierg sinn. Dës Bréck hei huet d'Verbindung tëschent dem Rollesbierg, wou d'Minière à ciel ouvert exploitéiert ginn ass, an dem Carreau de la Mine vum Thillebierg gemeet. Vun 1948 bis 1981 ass vun hei aus 25,5 Milliounen Tonne Minett un d'Societéit Hadir geliwwert ginn. Den Terrain Thillebierg ass am Mee 1922 ageweit ginn. Dee leschten offizielle Match war an der Hallwerfinall vun der Coupe de Luxembourg tëschent Déifferdeng an d'Jeunesse vun Esch. No dësem Match si ganz vill Leit mat engem déckt Häerz hei de Bierg erof getrëppelt. Ëmsou méi ass den éischte Mäerz 2015 hu mir eis gefreet déi Déifferdenger Red Boys Spiller vum Doublé vun der Saison 1978 an 79 hei nees um Terrain vum Thillebierg ze gesinn. E klenge Reportage derzou. Firwat datt mer alleguerten hei sinn? Ech mengen, mir wollten dat Konveniat jo hei feieren an wat schonn e ganz schéine Succès huet hei um Thillebierg, wou mer dono dann Richtung Stadion ginn. A fir mech ass et eng enorm Freed, Gianluca, Andrea, datt Der komm sidd. Ech mengen, Der remplacéiert Äre Papp, dee ganz, ganz grousse Fussballspiller, deen hie war. Ech mengen, ee vun deene gréissten Talenten, deen hei am Lëtzebuerger Land hei war. Et ass net, datt ech dat soen, well Der hei sidd. Et ass d'Wourecht an dat wëssen se alleguerten. Voilà, an dat kann ech mech haart hei ausdrécken. An dat stëmmt, wat ech hei soen. Dofir, ech mengen, et ass eng Freed fir mech, datt Der komm sidd. An wann Der einfach eppes wëllt do soen, datt Dir Iech gefreet hutt, fir hineinzekommen. An voilà, c'est tout. Ma ech si frou, mäi Papp kënnen ze remplacéieren, ze gesinn, mat wéi enge Leit hien, säin Ëmfeld, ech gesinn, et war grouss Spiller, grouss Charakteren an Ech si frou awer och kënnen hei ze gesinn, wéi dat fréier war a lo. Ma ech sinn och frou hei ze gesinn, wat wat hie bruecht huet mat der Ekipp, jo. Här Albert Adams, wéi laang waart Dir elo schonn net méi hei um Thillebierg? Dat sinn elo genau 30 Joer hier. A wat fir eng Erënnerungen kommen engem erëm zréck, wann een elo hei um Thillebierg steet, um Wuess hei, wou ee virdrun d'Spiller ëmmer nogekuckt huet? Oh, ech mengen, dann Ass dat iergendwéi e bëssen Nostalgie? Wéi ech komm sinn, sinn ech fir d'éischt emol op dee klengen Terrain niewendru kucke gaangen, wou mer ëmmer trainéiert hunn an wou een och ganz vill Erënnerungen huet, dat zwar anerer sinn wéi déi vun de Matcher hei, mee ech hunn deen Terrain hei am Fong praktesch als flottsten an als léifsten Terrain am Land gehat, well deen hei an der Natur läit, deen déi héich Gradin déi eng Säit huet, nach eng hëlzen Tribün oder sou. Dat war iergendwéi, wéi dat fréier e bësse war, an dat ass awer haut net méi sou aktuell. Dir hutt och an der Saison 1978, 1979 den Doublé mat der Red Boys hei gemaat. Wat fir Erënnerungen sinn, kommen Iech do nach zréck? Ech mengen déi Haapterënnerung war, datt mer, wéi mer hei um Terrain um Thillebierg géint d'Union 4 eent verluer haten, wou de Langerse Roby an de Gieresse Jemp. Eis Verteidigung hei e bëssen onméiglech gemaat haten. Dunn hunn ech d'ganz Equipe e bëssen ëmmodeléiert. De Michels Romain, dee virgespillt huet, huet op eemol am hannen am rietse Back gespillt. De Schiltze René, dee lénke Back gespillt hat, goung duerch e Bouf, de Schmit Jean-Marc, ersat, wat e Spiller war, e Jugendspiller hei aus dem Club selwer. De Louis Chiminato, dee schonn e bësse méi al war, ass duerch den, och e Spiller vun, e Jugendspiller, duerch de Bürger Pascal ersat ginn. An dann ass de William Bianchini, deen ass definitiv mat 18, 19 Joer dunn an d'Spëtzt koom. An De Millesch René, deen dat nach dat Joer virdrun beschten Torschütze war an der Nationaldivisioun, deen hunn ech an d'Mëttelfeld geholl an op eemol huet de ganze Puzzle gepasst a mir hunn d'zweet Hallschent kee Match méi verluer, bis deen allerleschten, mee du ware mer Champion, du war Championnat gespillt. Den Thema Futtball, ass dat haut nach en Thema fir Iech? Gitt der nach Futtball kucken oder verfollegt der et nëmme an de Medien oder op der Televisioun? Bon, op der Televisioun kucken ech nach Matcher. Ech ginn nach heiansdo op Beggen, meeschtens mam Hond, dohinner kucken oder esou eng hallef Stonn oder, mä de Futtball ass fir mech keen Thema méi esou wéi dat fréier war. Vun deem Moment un, ech hu während 12 Joer elo d'Pensioun, hunn ech mer virgeholl, fir och nach aner Saachen ausser Futtball ze maachen. Wat fir eng Erënnerung hunn Dir nach un den Doublé vun der Saison 1978, 1979 an zemools wann Der hei um Thillebierg op deem grénge Wuess hei stitt, wou Der laang gespillt hutt? Jo, natierlech immens Gedanken, déi een och ni vergësst. Dat war eng immens flott Saison, wou mer haten. Et war nit ganz einfach, mir haten e ganz Koup staark Ekippe ronderëm eis. Den Derby géint Nidderkuer ëmmer an d'Jeunesse. A fir mech speziell war et immens flott, ech si vu Mäerzeg komm, dat war aus der éischter Divisioun, fir dunn hei awer mat gudde Spiller kënne matzespillen, hei wéi de Louis zum Beispill hei, erfuere Spiller. An dunn koum awer den Trainer Albert Adams, Deen huet e bëssen eng Ännerung dra gemaach, och en anere System gespillt an dat war och nit einfach. An duerfir sinn ech desto méi frou, datt dat och geklappt huet. A wéi gesot, mir hunn dat Ganzt nëmme fäerdeg bruecht, well mer eng immens Ambiance an der Ekipp haten. A wou mer den Coupe-Finall gewonn haten, dat war donneschdes jo géint Paris, datt mer eis esou zesummegeholl hunn, fir sonndes, do hu mer heiheem gespillt géint d'Jeunesse an do war e schéine Bulli, well do war zum Beispill Nidderkuer de Match ofgesot ginn an déi stungen och hei, ech mengen do war tëscht 4 a 5.000 Leit hei. Do hu mer do 3 eent gewonnen, an der Halbzeit war et eent eent. A mech huet et immens frappéiert, well an der leschter Minutt hunn ech en Hands gemaach no engem Corner. Do ass den eent eent fir d'Jeunesse gefall, wou ech nit wosst, ass de Ball, geet e laanscht oder, oder nit laanscht. An den Arbitter, de Jang Koster, huet gesot, Romain, e wär laanscht gaangen. Ech weess elo nit, ob e mech wollt berouegen oder tréischten, mee déi zweet Halbzeit hu mer eis därmooss zesummegeholl a mat enger Energieleeschtung, wou ech mer nit virgestallt hunn, well mer déi Verlängerung gespillt haten, hu mer du géint d'Jeunesse 3 eent gewonnen an dat war am Fong dunn esou gutt wéi den Doublé dann och de Landesmeeschter. Oh, il n'y a plus beaucoup à dire, hein. Il a presque tout dit. C'était une bonne équipe de copains. C'était ça. Wann Der elo hei um Thillebierg stitt, kommen do net déi Erënnerungen erëm un den Doublé vun 1978, 1979? Jo, ech mengen dat op alle Fall. Ech hunn elo schonn de Wee fir heihinner, wann ech kucken, ech mengen ech wunnen zu Suessem, dat ass schonn, do huet d'Häerz scho geklappt. Ech menge ganz kloer, dat ass eng Stell an ech hunn och nëmmen op hei op 500 Meter hei gewunnt, dat heescht, dee war dacks hei an Sinn ëmmer iwwert déi Toiletten do eriwwer geklommen, vergeessen ech och ëmmer als Bouf hei, wou mer hei um zwou Auer schonn hei waren, wann ee bedenkt, um 4 Auer ass den Training ugaangen, déi Stonn déi mer hei verbruet hunn, dat ware scho Momenter, wann een heihinner kommt, dat ass eppes onvergiesslech. An ech mengen, där do Momenter misst een et méi ginn, misse méi esou Momenter ginn, well ech mengen, d'Liewen ass einfach ze kuerz an wat een hei zu Déifferdeng erlieft, an ech perséinlech war jo e richtegen Déifferdenger, ech hu vun 12 Joer un hei Fussball gespillt an dat ass eppes onvergiesslech. Och nach ëmmer elo Sonndes de Futtball verfollegen? Bah, ech mengen e bësse manner op alle Fall. Wann Déifferdeng doheem spillt, geet een hei och kucken. Ech mengen, Déifferdeng huet mer vill ginn an dat wäert ech och net vergiessen. Emile Schmit, Dir hutt den Doublé vun der Red Boys 1978, 1979 och a Biller festgehalen. Biller, déi mer elo kënne kucken. Jo, ech war ugeschwat ginn elo, well ech op där Foto sinn. Ech war am Comité déi Zäit, 79, op där offizieller Foto vum leschte Match, fir do mech hei ze presentéieren fir déi Foto. An dunn hunn ech gesot, wa mer dat maachen, da kucken ech, ech ginn emol op de Späicher kucken, wat ech nach eventuell hunn. An ech war iwwerrascht, wéi ech gesinn hunn, wat ech alles hat. Ech hu vum Doublé hunn ech déi sämtlech Zeitunge vun deer Zäit, an zwar an de Républicain, d'Lëtzebuerger Wort an d'Tageblatt, a ganz vill privat Fotoen. An dat hunn ech alles do uewen op Tableauen ausgestallt. An dat ass eng Ausstellung, déi wierklech zeréckféiert an déi Zäit vun deemools. Ech mengen, wann d'Spiller elo dorobber kommen, déi wëssen dat net, déi si ganz iwwerrascht. An dann ass dat awer net nëmmen den Doublé, mee ech hunn e bëssen déi ganz Zäit do geholl. Zwee Joer virdru war déi memorabel Coupe géint Nidderkuer, wou op zwee Matcher 11.500 Leit dobäi waren. Dat ass och alles do an de Zeitungsartikelen, plus nach déi Matcher déi Saison duerno an dann och elo e bësse vun der Coupe d'Europe. An dann hunn ech och elo den Iwwergank gemeet op deen neie Veräin. Dat heescht, ech hunn d'Red Boys eng Kéier mat Fotoe mam Thillebierg presentéiert an d'AS Déifferdeng. An dorauser ass dann d'Fusioun entstanen. Da kënnt dann och deen neie Veräin, deen ass dann och do duergestallt. An dat gëtt, ech si gespannt, wann d'Spiller do erober kommen, wa se dat gesinn, do kréie se immens schéin Erënnerungen. Romain Schreiner, Dir hutt jo elo de Match matgesinn hei, Déifferdeng géint Grevenmacher, eent eent. Wat sot Dir zu deem Match? Ech muss soen, datt ee elo seet eent eent, kann ee soen, et ass vläicht equitabel, well déi Déifferdeng de Ball méi haten, déi Maacher hate méi Golchancen. Mee wat mech e bëssen enttäuscht huet bei Déifferdeng, well mer jo awer och haut elo dat gefeiert hu mat deene 35 Joer, a wann dat d'Zil soll si fir Champion ze ginn, da muss Déifferdeng einfach géint e Géigner, deen an der Tabell e bësse méi wäit ënnen ass, 3 Punkten huelen a sech am Fong vill méi Golchancen erausspillen oder méi System weisen. Ech hunn haut am Fong an dem Spill vun den Déifferdenger kee System gesinn. Si stunge ganz oft zu 4 op enger Linn an deen de Ball hat, wosst nit wouhin. Dat heescht, d'Spill ouni Ball, dat dat hunn ech haut e bësse vermësst. De Futtball viru 35 Joer, ass do d'nämmlecht gespillt ginn oder war do e ganz anere Rhythmus an deem Match wéi haut? Also ech géing soen, wann ech elo kucken, eis Ekipp hei, wou mir zu Déifferdeng haten, do hate mir ganz, ganz staark technesch Spiller. Ech géing soen, mir hate méi Technik um Terrain stoe wéi haut. Deementsprechend war et och vläicht e bëssi méi lues. Mee ech géing awer soen, och mam Trainer Albert Adams hate mir wierklech dee System dran, datt mer de Ball eng Säit gehal hunn. Op eemol hate mer déi aner Säit op, datt mer do eng dann awer dann e Säitewiessel gemaach hunn an datt mer dann dee Moment och eng Golchance erauskruten. Also ech géing elo soen, et soll een nit ëmmer soen, fréier war et besser, dat ass Blödsinn, dat seet ee bei alles. Mee wann ech awer kucken, war ech e bëssen enttäuscht haut. Bon, wat ech elo, wat ech elo kënn iwwert déi éischt Hallschent soen, bon, ech war am Fong geholl vun der Déifferdenger Ekipp war ech e bëssen enttäuscht, well se am Fong geholl kee richteg Konzept haten. Wann ech do géint Dénge gesinn hunn, Gréiwemaacher gespillt gesinn hunn, déi hunn eng eng Raumdeckung gemaach an esou, an do haten d'Déifferdenger immens Schwieregkeeten, fir einfach duerchzekommen. Hutt Dir en anere System viru 35 Joer gespillt oder den nämmlechte System wéi haut? Am Fussball ginn et einfach verschidden Systemer. Ech mengen, dat hänkt ebe vun der Ekipp of, wéi er Spiller dat der hutt. Dann spillt den Trainer deen System eben. Mee ech gleewen net, datt op dat an deene Jore vill geännert huet. Ech mengen, et ass eeben just, datt den Trainer einfach seng Spiller opstellt, wou d'Stäerkte sinn an esou, a se deementsprechend asetzt. Jo, natierlech. Wann ech elo den Niveau vun haut kucken a wat een dann elo esou héiert, lénks a riets, wat déi Spiller alleguerten verdéngen, ech mengen, An wann ech da kucken, wat mär déi Zäit verdéngt hunn a wéi mär gespillt hunn, dat kann ech net verstoen. Dat kann ech net verstoen, well ech mengen, déi Zäit hu mär eis wierklech den Trikot nach naass gemaach. Den FC Déifferdeng 03 seet senge Sponsoren a Poolsponsoren e grousse Merci fir hir Ënnerstëtzung an d'Vertrauen vun all deene Joeren. D'Juventus Soccer School ass stänneg op der Sicht no engagéiert Fussballsveräiner, déi sech an der Jugendaarbecht engagéiere wëllen. De But ass eng Kollaboratioun tëschent deenen zwee Veräiner, fir jonk Spiller an Trainern weider kënnen ze bilden. Avis u Jongen a Meedecher tëschent 6 a 16 Joer, déi sech eng Kéier sou willten e Stage ugesinn a wëlle matmaachen, ass vum 13 Abrëll bis den 17 Abrëll 2015 an dat op eisem Stadium zu Déifferdeng. Fabrizio Bay, kënnt Dir ons e puer Explikatiounen iwwert de Camp do ginn, deen Der zu Déifferdeng organiséiert fir jonk Futtballspiller? Jo, also et gëtt organiséiert vum 13 Abrëll op de 17 Abrëll, während enger Woch, wou de Juventus Camp zu Déifferdeng erofkënnt mat sämtlechen Traineren, Staff-Traineren, sinn zu 5 Stéck, 3 Traineren an zwee Delegéierten, déi och déi Schoul matgemeet hunn beim Juventus Turin, also selwer um Maison Mère. Et gëtt organiséiert fir Kanner vu 6 bis 16 Joer, jonk Jongen oder Meedecher, an do gëtt dann moies eng Unitéit Training a mëttes bis freides. Lo gëtt dee Camp jo och vu renomméierte Futtballspiller gehalen. Jo, dat sinn Traineren, déi si bei hinne forméiert ginn. Bon, am Ufank ass gesot ginn, et giff e Big Player, wéi si dat nennen, erofkommen. Mir hunn nach keng Confirmatioun kritt. Also et ass 50, 50. Vläicht kënnt hiren Teammanager, deen dee ganzen Coordinatioun vun dem Jugendberäich ënnert sech huet, dat ass de fréieren Nationalspiller Gianluca Pessotto, deen dat ënnert sech huet. Also et ass awer nach net fest. Mee op jidde Fall, déi Traineren, déi kommen alleguerten aus enger Formatioun, déi vum grousse Veräin Juventus Turin forméiert gi sinn. Et soll jo elo e Camp gi fir déi jonk Spiller do, wou se sech kënnen e bëssen ameséieren, e bësse Spaass hunn. Oder gëtt et effektiv schonn e Camp, wou herno gesot gëtt, ok, deen an deen kënne mer scho selektionéieren fir méi spéit derhin? Jo, si hunn eng Nouveautéit hei erabruecht. Natierlech, virun allem ass et fir déi Jongen oder Meedecher, fir do e bësse Spaass un de Fussball ze kréien, mee och während enger Woch vläicht e bëssen aneschters ze trainéieren, wéi se normalerweis an hire Veräiner respektiv mat hiren Trainer maachen. Mee déi Nouveautéit ass och, si si maachen e Scouting an do ginn der zwee bis dräi Spiller gi selektionéiert, wou si da mengen, déi eventuell dee Potenzial hunn, fir an enger Futtballschoul wéi an der Juventus ze integréieren. Déi ginn dann invitéiert während enger Woch zu Turin, fir do kënnen en Trainings, Trainingsunitéite mat bei der Maison Mère ze maachen. Dat ass elo déi Nouveautéit, wou se maachen. Natierlech, do ass dann en Collaboratioun mam FC Déifferdeng, deen däerf ee jo net vergiessen. Juventus ass wuel e renomméierte grousse Club, mee mir och. Mir probéieren dann och eventuell deen een oder deen anere Scouting och ze maachen, wann et vläicht soen, net fir d'Juventus duergeet, mee et geet vläicht dann fir den zu Déifferdeng kënnen dat ze integréieren, wann Spiller kommen, déi aus der Groussregioun, well et sinn der och vill, déi ech elo gemellt hunn, aus dem Frankräich, aus der Belsch, fir do eventuell een oder deen anere Kontakt mat engem Spiller ze kréien. Mä wéi geschitt dann déi Umeldung do? Wéi kënnt ons, wéi kënnt Der, kënnt Der ons dat e bëssen erklären? Dat geet ganz einfach, dat geet iwwert eisem Site an do ass e Link, wou een dann iwwert den Juventus School Soccer kënn weider, weidergeleet ginn an do déi sämtlech Informatiounen ausfëllen an nodeem wou et ausgefëllt ginn ass an d'Preuve de paiement dohinner geluecht ginn ass, dann ass een dann, kritt een e Récépissé per Mail, wou een dann d'Umeldung, wou d'Umeldung unerkannt ginn ass. Wéi ass déi Zesummenaarbecht dann zustane kommt? Jo ganz einfach, mir hate Kontakt e bëssen per Mail an Juventus Club huet e Veräin hei am Süde gesicht fir e bëssen eventuell, wéi ech viru gesot hunn, e bëssen déi Groussregioun och matzehuelen an duerch déi Kontakter hu mir dann eng Kéier déi Leit rencontréiert hei bei eis um Stadion. Si waren faszinéiert vun eisem Terrain, ech mengen do kann een sech net verstoppen. An voilà, an do hu mer dann e Kontrakt elaboréiert op zwee Joer. Dat ass, dat heescht, dat ass net einfach elo, wou et eng Kéier elo gemaach gëtt. Mir wollen dat en basis, an si och, op enger, op enger e bësse méi à long, à long terme. Also gëtt dann déi, déi Juventus Camp gëtt dann effektiv dëst Joer an d'nächst Joer ass dat defini, ass dat fest. Wat verspriecht Der Iech elo dovunner? Majo, dass et mol e Succès gëtt. Ech mengen, et huet een net all Dag esou e Veräin bei Hand. Fir eis ass et wichteg, sech e bëssen do ze profiléieren als FC Déifferdeng. Also, a virun allem, dass eis Jongen a Meedecher Spaass hunn. A wie weess, vläicht een oder deen aneren kënne mer op Turin schécken an vläicht an 10 Joer gesi mer en do am neie Stadium mat dem schwaarz a wäiss Trikoten. An de Präis, wat jo och ganz wichteg ass. Präis ass 285 Euro, dat heescht fir déi ganz Woch do ze trainéieren, fir déi Jongen a Meedecher. Plus gëtt et dann e Kit mat Trikot, Box, Shorten, Jogging, Ball an nach zwee, dräi Accessoiren, déi ech elo net an Erënnerung hunn. Mee et ass e ganz komplette Kit vun Nike, Juventus Turin, den originalen Trikot. Dann hu mer nach fir 10 Euro e Plat, wou mer proposéieren, wou d'Kanner kënnen do sech mëttes kënnen iessen an d'Elteren och, déi dobäi sinn. Dat sinn, dat kascht 10 Euro. Do kritt een dann e Plat, en Softdrink an en Dessert. Voilà, an dat gëtt all mëttes vun 12 bis zwou Auer kann een dann do bei eis an der Buvette zu Mëtteg iessen. An elo nach puer Wierder mam Emile Schmit vum Comité vun der aler Red Boys. Als fréiere Comitésmember vun de Red Boys wëll ech fir d'éischt dem Dovilio Pieretti e ganz grousse Merci soe fir d'Organisatioun vum Konveniat, iwwer dee mer eis esou vill gefreet hunn. Villmools Merci Dovilio. Mär stinn hei virun der Entrée vum Terrain Thillebierg, op deem d'Red Boys e Stéck Lëtzebuerger Fussballgeschicht geschriwwen huet. Wann ee wéi ech hei am Quartier gebuer a grouss ginn ass a villes vu ganz no materlieft huet, dann ass et kloer, dass et engem schwéier fält, wann dat op eemol net méi esou ass. Mee d'Zäiten änneren an d'Liewe geet weider. A bei aller Nostalgie muss een awer och no vir kucken a sech freeën iwwert déi schéin an zäitgeméiss Installatiounen, déi dem Veräin elo zur Verfügung stinn a wou hie schonn ganz grouss Optrëtter op der europäescher Bühn hat. Dobäi ass an deene leschte 5 Joer d'Coupe de Luxembourg 3 Mol op Déifferdeng komm. Bravo a weider esou! Fir ofzeschléisse wëll ech nach soen, dass deen neie Veräin aus enger Fusioun vun de Red Boys mat der AS Déifferdeng, e Veräin mat enger grousser Traditioun, ervirgaangen ass, an deenen hir Leit och vill zu deenen Erfolleger bäigedroen hunn. Dofir vu menger Säit aus e ganz grousse Merci u si alleguer. Vive den FC Déifferdeng 03! Vum Thillebierg aus, dee mir elo verlossen, soen ech am Numm vum Déifferdeng 03 Channel e grousse Merci fir d'Nokucken an wënschen iech nach ganz vill sportlech Deeg. Ginn iech Rendez-vous fir déi nächst Emissioun, déi de 6 Abrëll ass. Äddi!